Það sem mér eiginlega þótt skemmtilegast þegar að kennararnir tengja námið við eitthvað sem raunverulega gerast út í atvinnulífinu. Til dæmis var ég sérstaklega eftir á fyrsta árinu mínu þegar að í hagfræðitímum þá vorum við á hverju degi að ræða mjög mikið hvað myndi gerast fyrir WOW og við vorum byrjuð að tala það mörgum mánuðum áður en það síðan féll og ná að tengja þar rosa mikið inn á það sem við vorum að læra. Það mjög skemmtilegt. Síðan líka þegar við vorum í fjármálamörkuðum, þá byrjuðum við alla tíma að opna markaðina og skoða hlutabréfin í Tesla, af því að þá voru það nýbyrjað að fara eitthvað svona, byrjað að fara upp. Sko, námið mjög fjölbreytt, þannig að ég að taka með mér mjög mikið svona góðri praktík úr náminu þegar ég útskrifast. Ég til dæmis náði að temja mér mjög góða stærðfræði hugsun og hef til dæmis lært að núvirða og meta virði fjárfestinga og fyrirtækja. Svo við tekið með mér mikilvæga þætti í stjórnum fyrirtækja og stofnun fyrirtækja. Það mjög skemmtilegt, það einn áfangi sem bara nýsköpun fyrirtækja sem kennir mann í raun bara alla þessa mikilvæga þætti til að stofna fyrirtæki og bara sprota fyrirtæki og byrja í raun.